2024 English New Year, mono sara prithibi o no New Year hinwi no hinjago hai se. Joto hoda, joto dophani no jani jani bisi kwtal sal tongo. Hai phano 1st January 2024 is the New Year day for the world people. The entire world celebrates New Year on that particular day. Taklaini bisi kwtal Tipra hasteo joto dophani bagwi tong kwchang tong mannani bisi wngthung, progressive eba development, vikas phano hindi, unnoyon phano hindi, a bwkhago bo chini Tiprasa ebong Tripura rajyo, chini ADC elaka, joto hodani borokrok agugwi thangmannani bisi wngthung. Ebong o bisio chini swmai tangmani sal wngthung. Chwng thansa ma tongnai, thansano chini sinimung wngnai. Chwng buma kaisani bwsa, chwng joto hoda Tiprasa chwng, Tiprasano chini sinimung wngthung. Mo English New Year eba world ni joto borokrok mo palaimani salo ang jotono koboknani muchungo. Remain peaceful, remain progressive, ebong bwskango agugwi thangnani a bwkhano twi jotono tongthok lai mo bisi kwtalno lamjaksuk. Belai belai hambai.